Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a li dinihi ila yaumiddin. Wa ila arwahi jami'i masyayikhina wa muallimina wa walidina wa dzawil huquqi alaina wa jami'il muslimin wal muslimat. Thumma ila arwahi man anfaqu amwalahum wa jahadu anfusahum ila hadzal masjid. Thumma ila ruhi Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Thumma ila ruhi Syekh Muhammad Saman Al-Madani. Thumma ila ruhi Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Thumma ila ruhi Syekh Muhammad Kasyful Anwar bin Haji Ismail Al-Banjari. Thumma ila ruhi Syekh Muhammad Sarwani Abdan Bangil. Thumma ila ruhi Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Thumma ila ruhi Syekh Ahmad Bustan bin Astawi. Thumma ila ruhi Syekh Ahmad Bakri bin Haji Aminuddin. Thumma ila ruhi Syekh Ahmad Zuhdian Nur bin Syekh Haji Muhammad. Thumma ila ruhi musannif hadzal kitab Syekh Ahmad Ar-Ramli wa Syekh Ahmad Al-Mihi wa Syekh Ahmad Az-Zahid. Syekh lahum al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid darain, amin. Wa syurutuhu ay at-tayammumi dukhulul waqti li fi'li sholati aw nahwiha. Falau tayammama syakkan fi dukhulil waqti lam yasihha tayammumuhu. Li'annaha taharatu daruratin wa la darurata qablal waqti. Alhamdulillah, dengan berkat limpahan taufik dan hidayah serta inayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita dapat kembali bersama-sama berkumpul di masjid yang mulia ini. Dengan mari kita sama-sama berniat i'tikaf dengan niat bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku i'tikaf di dalam ini masjid sunnat atasku karena Allah Ta'ala. Dan juga kita bersyukur kepada Allah karena kita diberi umur yang panjang dan sehat walafiat, sehingga kita dapat kembali sama-sama menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan ilmu nang kita dapat dapat bermanfaat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Nah, pada malam ini kita akan membahas tentang syarat-syarat tayamum. Nah, wa syurutuhu, dan bermula syarat-syarat tayamum, yaitu dukhulul waqti, masuk waktu. Jaka sembahyang zuhur tu mesti masuk waktu sembahyang zuhur. Kada boleh tayamum untuk sembahyang zuhur jam 11. Nah, ini kada sah. Karena syarat daripada tayamum mesti masuk waktu li fi'li sholati, untuk mengerjakan sembahyang, au nahwiha, atau seumpama sembahyang. Falau tayammama, maka jikalau bertayamum seseorang, syakkan, hal keadaannya ragu-ragu, fi dukhulil waqti, pada masuknya waktu, lam yasihha tayammumuhu, tidak sah tayamumnya karena ragu-ragu. Nah, asalnya kada masuk belum waktu, jadi ambil hukum asal. Jadi kalau kita ragu-ragu, nah itu ambil, tarik hukum asal. Nah, kalau misalnya kita tadi misalnya baudu sembahyang maghrib, Kaina handak sembahyang isya, aku tadi batal kah kada kah? Batal kada, batal kada. Ambil hukum asal. Asalnya tadi baudu. Sembahyang magrib tadi baudu yakin. Cuman nang ragu-ragu ni batalnya. Nah, maka ragu-ragu tu hitungannya 50% haja. Sedangkan inya yakin hukum asalnya baudu. Baudu tadi 100%. Jadi nang 50% nang ragu-ragu batal tadi kada kawa mangalahakan nang 100% baudu. Nah, kebalikannya kaya itu jua. Misalnya tadi yakin ka WC, imbah ka WC mandi, lalu handak sumbahyang, sakalinya timbul ragu-ragu, "Ai, aku tadi imbah mandi tadi baudu kah kada kah? Baudu kada, baudu kada," ragu-ragu nih, ragu-ragu antara baudu atau kada imbah mandi tadi. Maka handak sumbahyang, ambil hukum asal sebelum ragu-ragu tadi, yakin apa? Yakin ka WC bakamih. Nah, berarti ambil hukum asalnya kada baudu. Nah, maka wajib baudu. Wajib baudu karena ragu-ragu tadi. Nah, itu sebaliknya dari ragu-ragu batal tadi, kaya itu jua. Bila ragu-ragu batal, ambil hukum asal baudu. Bila ragu-ragu baudu kah kada, ambil hukum asal kada baudu. Jadi, kalaunya seseorang batayamum, inya ragu-ragu, sudahkah masuk waktu, balumkah? Ini bahari ngalih mencari jam kita wahini, banyak sudah jam. Asal jangan taitihi jam nang lali ja, ya. Ih, bahaya jua jam tu, harus diitihi, dibandingakan. Jangan sabuting haja baisi jam di rumah. Kalau pina baterainya pina lamah sudah, bisa tagana inya. Bagana inya istirahat, kena jalan pulang pina kuat. Nah, dikira sudah sampai, sakalinya balum. Nah, ini bisa bahaya. Nah, jadi kalau seseorang ragu-ragu, apakah sudah masuk waktu atau belum, lam yasihha tayammumuhu, maka tidak sah tayamumnya. Nah, jadi dalam ibadah itu ada syarat dua nang mesti terpenuhi. Nah, jadi yang pertama, ibadat itu supaya sah mesti ada zannul mukallaf namanya. Jadi zannul mukallaf ini mesti dugaan kuat orang nang mukallaf. Misalnya sembahyang zuhur, inya menyangka kuat masuk waktu. Itu dahulu. Mesti ada. Makanya tadi kada boleh ragu-ragu. Masukkah sudah waktu, balumkah? Sudahkah asar, balumkah? Sembahyang dalam keadaan ragu-ragu tadi kada sah sembahyangnya. Karena belum ada zan. Zan itu dugaan kuat 75% masuk waktu. Ada dugaan kuat. Bila masih ragu-ragu antara 50%, 50%, masukkah sudah waktu ni, balumkah? Sudahkah, balumkah? Sumbahyang dalam keadaan ragu-ragu tadi, kada sah sumbahyangnya. Nah, karena belum sampai kepada zon, apalagi sampai kepada yakin, yakin udah masuk waktu. Iya, jam 5 matahari parak tinggalam dah, nyata banar tu asar sudah, parak magrib nintu, tu yakin. Ini paling kada zon gitu nah. Sakurang-kurangnya zon, sangkaan kuat ada masuk waktu itu. Nah, selain zon, zonnul mukallaf atau sangkaan orang nang mukallaf, sangkaan kuat nih, mesti juga harus sesuai lawan nafsul amri. Nafsul amri ini ialah fakta dan kenyataan. Kalaupun, walaupun inya menduga kuat masuk waktu nih, lihatinya ari jam 1. Jam 1. Sumbahyang ai juhur, bangun guring melihat ari jam 1, langsung sumbahyang. Zannul mukallafnya menyangka sudah juhur. Tuntung sumbahyang, mangaji di masigit kaum, ya kan? Mangaji juhur, berarti tadi salah lihat, sakalinya ari jam 11, palihatnya jam 1, mata tatarawang, ya masih nang ngantuk, malihati jam, takajut jam 1, sakalinya jam 11. Nah, kada lawas tangah 12 kaum mangaji di masigit. Berarti tadi sumbahyang tadi digawi sebelum masuk waktu. Walaupun zannul mukallafnya ada, Dugaan kuat masuk waktu sudah ada, tapi fakta dan kenyataannya kada pas lawan zannul mukallaf tadi, maka kada sah jua sembahyangnya. Atau masuk waktu sudah, ya kah? Nafsul amrinya, kenyataannya sudah masuk waktu, tapi inya masih ragu-ragu, sampai kah sudah waktu ni balum kah? Juhur kah sudah balum kah? Nah, kada kawa lagi mun kada zannul mukallaf, ya kah? Atau turun ka tanah, tajak tihang, ya kah? Pakai matahari mun bahari, mun wahini kan kita nyaman haja lihati jam di HP tu, kada mungkin tasalah lagi, lihati ampun kawan jua. Jam di rumah lihati jua, jam 1 nyata sudah juhur. Nah, jadi jangan sampai ada ragu-ragu dalam mengerjakan ibadah itu. Karena dua itu mesti ada, zannul mukallaf lawan nafsul amri sesuai. Itu dalam masalah ibadah. Kenapa jadi kada sah tayamum tadi dalam keadaan ragu-ragu pada masuknya waktu atau belum? Li'annaha, karena bahwasanya tayamum itu taharatu daruratin, ialah taharah nang darurat, bersuci dalam keadaan darurat. Karena kadada banyu, kan darurat. Karena kada kawa menggunakan banyu karena sakit, itu darurat. Nah, wala darurata qablal waqti, dan tidak ada darurat sebelum waktu. Munnya belum masuk waktu, kadada istilah darurat lagi. Wat talabu, yang kedua syaratnya mencari lil ma'i, bagi air. Nah, jadi kalau nya kadada banyu karena musim kemarau, nah wajib tu mencari banyu. Ba'da dukhulil waqti, mencari banyunya sesudah masuk waktu pulang. Inihtaja ilaihi, jikalau berhajat ia kepada mencari banyu. Hah? Ai ila talabi, kepada mencari banyu. Fayajibu talabuhu, maka wajib ia mencari banyu tadi. Mimma jawwaza wujudahu, daripada tempat yang memungkinkan adanya air. Jadi dicari-cari dulu ke tempat yang kemungkinan ada banyu. Cari ke kanan, ke kiri, ke depan, ke belakang. Nah, amma idza lam yahtaj ila talabi. Adapun jikalau tidak berhajat, tidak perlu kepada mencari banyu. Kaya apa contohnya kada perlu mencari banyu? Bi an tayaqqana adamal ma'i, dengan bahwa yakin ia tidak ada banyu. Yakin kadada banyu, kasana kamari mun di padang pasir situ. Kadada harapan tatamu banyu. Au kana tayammumuhu limaradin, atau adalah tayamumnya itu karena garing, karena sakit, karena luka semalam, itu biar nang banyu saduyau tetap kada kawa digunakan banyu tadi karena anggotanya sakit. Au nahwihi, atau seumpamanya, fa innahu yatayammamu bila talabin, maka sungguhnya ia bertayamum dengan ketiadaan mencari air. Jadi kada perlu mencari banyu kalau sudah pasti kada kawa menggunakan banyu tadi. Dan syaratnya lagi, wat turabut tahuru, dan tanah yang suci mensucikan. Bijami'i anwa'ihi, dengan sekalian macam-macam tanah. Ada tanah habang, ada tanah putih, ada tanah hirang, ada tanah coklat, macam-macam. Nah, wa min sya'nihi, dan daripada keadaan tanah itu, di antara keadaan tanah itu, ayyakuna lahu ghubarun, bahwa adalah tanahnya itu baginya ada debu. Jadi tanah tu mesti nang ada debu. Biasanya ni tanah nang karing. Tanahnya karing, lain tanah liat atau tanah basah tu kadada debunya, licak wara. Nah, jadi mesti ada debunya. Ya'laqu bil wajhi, yang melekat, yang dapat melekat di muka dan di kedua tangannya. Jadi mesti tanah yang ada debunya yang dapat melekat, barikit ja kita kaya pupur tu nah, barikit disapuakan ka muha dan dua tangan. Kama yu'khazu mimma sayati, sebagaimana dipaham dari ayat yang akan datang. Qala ta'ala, "Fatayammamu sa'idan thayyiban." Maka bertayamumlah oleh kalian akan tanah yang suci. Ai turaban tahiran, tanah yang suci mensucikan. Wa kharaja biqaulihi at-turab, keluar dengan kata-kata musannif at-turab, tanah, yaitu an-nauratu. An-nauratu yaitu kapur. Nah, kalau tanah kapur itu kada termasuk dalam kata-kata tanah. Nah, itu batu, jenis batu kapur. Wazzirnikh, dan zirnikh ini kayak racun serangga, kayak jenis tuba atau kapur ajaib. Nah, itu racun nang membunuh serangga, jenis batu-batuan jua nih. Warramli, dan pasir. Pasir nang halus-halus itu, itu batu tapi halus-halus, itu kada termasuk tanah. Allazi la ghubara lahu, yang tidak ada debu baginya. Nah, itu kada termasuk alat untuk bertayamum. Wal mukhtalitu bidaqiqin, dan tanah yang bercampur galapung, tepung. Nah, ini kada kawa dipakai jua. Wa nahwi, dan seumpamanya. Tayamum pakai pupur pipa misalnya, kada kawa nih. Lain tanah itu. Pupur, itu pupur. Ih, atau pupur Wardah, talarang sedikit. Tetap kada sah hukumnya. Nah, fala yasihhu tayammumu bi syai'in min zalika, maka tidak sah tayamum dengan sesuatu daripada yang demikian. Jadi mesti tanah nang badabu. Badabu. Makanya kada boleh, kalau mazhab kita Syafi'i, kada boleh tayamum di pesawat tu nang di dinding pesawat atau di kursi pesawat, disapuakan ka muha dan tangan. Itu lain mazhab kita, itu mazhab lain. Nah, itu mazhab Maliki. Ya, jadi kita jangan handak tuturutan mun kada tahu ilmunya. Ada jua nang tayamum tu imbah muha, tangannya dikasini haja. Tayamum. Nah, itu mazhab lain jua, itu lain mazhab kita. Mazhab Syafi'i tetap tikas siku. Jadi mazhab kita tu balain lawan mazhab lain. Tentang tanah tadi, mesti tanah nang berdebu. Kalau mazhab lain tu yang penting sesuatu yang ada di bumi, apa aja, di mana aja, kawa di tihang kah, di kursi kah, ada tu mazhabnya, itu mazhab Malik. Nah. Nah, makanya di dalam tu fajawazahul Imam Malik bikulli mattasala bil ardi kasyajari wa zar'i. Nah, Imam Malik sidin membolehkan tayamum itu dengan tiap-tiap sesuatu yang bersambung dengan bumi, seperti pohon dan tanam-tanaman. Jadi di pohon ditikapakan tangan boleh aja jua menurut mazhab Maliki. Kalau mazhab kita kada boleh, mesti pakai tanah nang ada debunya. Wa kharaja biqaulihi at-tahur, dan keluar dengan kata-kata musannif at-tahur, tanahnya tadi mesti suci mensucikan. Nah, ini kada termasuk at-turabul mutanajjisu, tanah nang terkena najis, tanah nang bakas kana kamih misalnya, ngintu ditayamumakan, oh, kada kawa, mesti tanahnya harus suci. Wa kazal musta'malu, dan begitu juga tanah musta'mal, tanah nang sudah dipakai untuk tayamum. Nah, jadi tanah ni ada jua nang musta'mal, kada mesti banyu aja nang musta'mal. Tanah tayamum pun ada yang musta'mal. Nang mana tanah nang musta'mal? Wa huwa ma baqiya bi'udwihi ba'da mashihi, yaitu tanah yang tertinggal di anggota tayamumnya sesudah menyapunya. Jadi sesudah disapu muha, nah, nang tatinggal di muha ini itu namanya tanahnya musta'mal. Hah? Itu satu. Au tanasara an udwin ba'da an massahu, atau tanah yang bertebaran, yang berjatuhan dari anggotanya, ba'da an massahu, sesudah inya menyapunya. Jadi sesudah disapu, guguran, nah, itu tanah itu tanah nang musta'mal. Fala yasihhu tayammumu bi syai'in min dzalika, maka tidak sah tayamum dengan sesuatu daripada yang demikian itu. Nah, itu syaratnya. Nah, lalu pulang kita membicarakan tentang rukunnya. Kita cepat aja, tayamum ini kada apa-apa jua. Wa furuduhu, dan rukun-rukun tayamum, yakni arkanuhu arba'atun, ada empat. Kalau wudu lima, kalau, lima aja, enam. Kalau tayamum empat aja. Pertama, niyatu istibahati shalah, niat menuntut kebolehan sembahyang. Jadi nawaitu tayammuma li istibahati shalah. Au nahwiha, atau seumpama sembahyang. Mimma taftaqiru, daripada pekerjaan yang berhajat, istibahatahu, untuk menuntut kebolehan ibadat tadi. Ila taharati, kepada bersuci, katawafin, seperti tawaf tu kada kawa kada pakai bersuci. Bila kada kawa berwudu, nah, dengan tayamum. Wa hamlil mushafi, dan seperti membawa mushaf Al-Quran. Wa sajdati tilawatin, dan sujud tilawah, au syukrin, atau sujud syukur. Sama tu wajib pakai taharah, terus dalam keadaan suci, berwudu atau tayamum. Wa yajibu qarnun niyati bin naqli, dan wajib menyertakan niat bin naqli, dengan memindah, wastidamatuha, dan mengekalkan niat, dan wajib mengekalkan niat ila massi syai'in minal wajhi, sampai kepada menyapu sedikit daripada muka. Nah, jadi tayamum ini niatnya tuh kada pas di sini, pas manapak di sini. Nah, pas manapak tanah, pas manapak tanah di sini, nah, mulai sini mulai berniat. Sahajaku tayamum untuk membolehkan sembahyang misalnya, ya kah? Jadi mesti ada terus nih sahajaku nih, nah, sampai ke sini. Nah, jadi sahajaku apa, sahajaku bertayamum untuk membolehkan sembahyang. Nah, jadi sampai di sini masih ada niatnya. Jadi kada nang pas di sini tuh, kada, pas manapak, mulai ini mamindah ngarannya. Nah, mulai mamindah, nah, mulai situ berniat sampai ka muha. Nah, itu kalau nya handak tayamum, kalau nya wajib tayamum. Jadi, wa yajibu qarnun niyat bin naqli, dan wajib menyertakan niat dengan memindah. Jadi, mulai memindah, nah, mulai maangkat, wajib tu baniat sudah sampai ka muha. Summa in nawa istibahata fardin wa naflin ubiha lahul fardu wan naflu. Kemudian, jikalau inya baniat menuntut kebolehan fardu dan sunat, jadi ujarnya, nawaitu tayammuma listibahati fardin wa naflin, maka ubiha lahul fardu wan naflu, maka dibolehkan baginya fardu dan sunat. Jadi tayamum ini untuk satu fardu aja, tapi untuk nang sunat-sunat boleh. Boleh aja nang lain. Jadi kalau niatnya listibahatis shalah, boleh sakali sembahyang fardu dan beberapa kali sembahyang sunat. Jadi qabliyahnya boleh, ba'diyahnya boleh, sembahyang sunat-sunat nang lain boleh, membaca Quran boleh, sujud syukur boleh, pakai satu tayamum tadi. Tapi untuk dua fardu kada boleh. Nah, pasti satu tayamum, satu fardu, karena tayamum ini taharatu daruratin tadi. Taharah nang dalam keadaan darurat saja. Awin nafli, nah, au nawa istibahatas shalah, atau inya berniat menuntut kebolehan sembahyang. Sembahyang itu aja, kada sembahyang fardu, itu aja, hanya sembahyang fardu. Wajib apa, boleh inya pakai tayamum tadi untuk sembahyang fardu. Ini shalah kaitu aja. Awin nafli atau istibahatin nafli, maka ubiha lahun naflu, maka dibolehkan baginya sembahyang sunat saja. Lal fardu, kada boleh sembahyang fardu. Kalau niatnya tadi, nawaitu tayammum listibahati shalah, kaitu aja. Jakanya listibahati shalatil fardi, nah, boleh sembahyang fardu. Ini shalah aja umum, maka kada boleh inya sembahyang fardu. Sembahyang sunat aja nang boleh. Illa salatal janazati, kecuali sembahyang jenazah. Nah, jadi sembahyang jenazah, sembahyang fardu kifayah ini disamakan hukumnya di sini dalam sembahyang sunat. Jadi kalau inya berniat tayamum tadi listibahatis shalah atau listibahatin nafli, boleh aja inya sembahyang jenazah. Wa kharaja bi niyati istibahati niyatu raf'il hadas. Keluar dengan kata-kata niat istibahah, niat menuntut kebolehan, yaitu niat mengangkat hadas. Itu kada kawa. Tayamum ini bukan mengangkat hadas. Hadasnya masih ada, cuman inya dibolehkan sembahyang karena keadaannya darurat. Wa fardhi tayammumi, dan fardu tayamum, awit tayammumil mafrud, atau tayamum nang difardukan, fa innaha la takfi, maka sesungguhnya inya kada cukup ya. Jadi mesti harus listibahah. Itu nah, ada nawaitu tayammuma listibahati napa. Nah, jadi nang supaya boleh barataan tadi listibahati salatil fardi. Nah, itu boleh barataan, atau listibahati fardin, boleh tak sembahyang fardu. Kalau nya listibahati shalah, nah, itu aja kada boleh sembahyang fardu. Nah, jadi harus ada dibuati salat fardunya supaya kawa sembahyang wajib. Wa saniha wa salisuha massul wajhi wal yadaini. Yang kedua daripada rukun tayamum dan yang ketiga yaitu menyapu muka dan kedua tangan, ma'al mirfaqaini, beserta kedua siku, ala wajhil isti'abi, atas jalan meratakan. Jadi rata berataan karena liput ya, kita isti'ab ini liput. Bidarbataini, dengan dua kali sapuan atau dua kali, ya, dua kali sapuan, kada dua kali pukulan, kada, artinya mun dua kali pukulan betampar ngarannya tayamum, ya kah? Dua kali sapuan gitu maksudnya. Jadi sakali manyapu muka, nang kedua manyapu tangan. Nah, jadi caranya tuh betapak muka, liput tangan, basah pulang apa, tanahnya tadi jangan nang di sini, di lain. Atau dikipikakan dulu, hanyar basah. Nah, hanyar caranya mulai hujung sini, sut. Nah, dibalik. Nah, itu. Sebalik pulang. Nah, sini. Itu caranya nang sunat tuh kayak itu caranya. Boleh ai pang cara selain itu, asal liput aja tuh yang penting. Karena itu cara nang sunatnya. Wa rabi'uha, qala ta'ala, "Famsahu biwujuhikum wa aidikum." Ujar Allah Ta'ala, "Maka sapulah oleh kalian dengan muka-muka kalian dan tangan-tangan kalian." Jadi anggota tayamum itu dua aja, muka dan tangan. Wa rabi'uha, yang keempat, at-tartibu, batartib, basusun. Bi ayyamsaha wajhahu awalan, dengan bahwa menyapu ia akan mukanya mula-mula, summa yamsahu yadaihi, kemudian menyapu ia akan kedua tangannya. Wa min furudit tayammumi aidan naqlut turabi ilal udwil mamsuhi. Di antara rukun tayamum juga, ini tambahan dari pensarah, yaitu naqlut turabi, memindah tanah, ilal udwi. Udwi itu bacaannya boleh tiga, udwi, idwi, adwi, boleh. Kepada anggota yang disapu. Nah, jadi itu memindah itu mesti ada, kada mau mahantai aja. Ada angin membawa tanah misalnya, dihantai kayak itu. Nah, ini kada sah tayamumnya karena kada ada perbuatan memindahnya. Jadi mesti ada memindah dari si orang nang batayamum. Wa darbatani, dan syarat apa rukunnya lagi dua kali sapuan. Darbatun lil wajhi, satu kali sapuan bagi muka dan satu kali sapuan bagi dua tangannya. Wa sunanuhu, dan sunat-sunat tayamum yaitu at-tasmiyatu, baca bismillah, wa taqdimul yumna 'alal yusra, mendahulukan nang kanan, tangan kanan atas tangan kiri. Wa a'la wajhi 'ala asfalihi, dan mendahulukan bagian atas muka daripada bawahnya. Jadi mulai atas manyapunya ke bawah. Kada nang mulai bawah ke atas. Nah, itu kada sunat itu. Jadi nang sunatnya mulai atas ke bawah. Wa takhfifut turab, wa takhfifut turabi, dan mensedikitkan atau menipiskan Tanah kada usah nang talalu tabal 5 sinti misalnya, kada usah. Tipis-tipis saja kan. Tipis saja. Minal kaffaini, daripada dua telapak tangan nang di sini nah. Nah, jadi jangan nang betipak sampai nang banyak banar, jangan. Sacukupnya aja tuh. In kana kasiran, nah, in kana kasiran, jika adalah tanahnya tadi banyak, bi ayyamfaddahuma, dengan bahwa mangipikkan ia akan keduanya. Jadi kalau nya kebanyakan, nah, dikipikakan dulu, dikurangi. Au yanfakhahuma, atau maniup ia akan keduanya, atau ditiup, ditiup dulu supaya badikit. Nah, bihaitsu la yabqa illa qadral hajati, dengan batasan, nah, dengan sekira-kira tidak tersisa illa qadral hajati, kecuali sekedar hajat keperluan. Sekedar keperluan aja, kada usah nang talalu banyak, secukupnya aja gitu. Wal muwalat, dan sunat jua muwalat, artinya berturut-turut. Wa hiya at-tatabu'u, berturut-turut, artinya imbah muka jangan lawas, langsung tangan gitu nah. Wa ghairu zalika, dan selain yang demikian itu, katafriqi asabi'ihi, seperti meranggangkan jari-jarinya, awwala kulli darbatin. Nah, jadi diranggangkan, jangan barapat kaya ini manapaknya. Nah. Wa naz'i khatamihi, dan memacul atau melepas utasnya, fid darbatil ula. Ini sunat melepas utas untuk sapuan pertama, yaitu sapuan muka. Wa amma naz'uhu fid darbati tsaniyati fawajibun. Adapun melepas utas pada sapuan kedua, fawajibun, maka hukumnya wajib. Kalau ada bautas untuk menyapu tangan, kada mungkin tanah ni kawa masuk. Ya, kalau lain banyu, kalau banyu kan karena halusnya kawa menembus nang sela-sela utas tadi. Kalau tanah kada kawa. Nah, maka wajib dicabut utas tadi kalaunya untuk menyapu tangan. Karena tanah kada kawa manambus atau memasuki sela-sela utas tadi. Wa qauluhu wa sunanuhu ila akhirih, itu saqitun min ba'dhi nusakhi, itu tidak disebut daripada sebagian salinan nang lain. Jadi ada sebagian salinan kadada tabuat wa sunanuhu ini. Wa yubtiluhu, dan membatalkan akan tayamum, ma yubtilul wudu'a, yaitu apa-apa yang membatalkan wudu semalam. Wa huwa al khamsatul mutaqaddimah, yaitu lima macam nang terdahulu. Nah, lima macam sudah. Pertama, semalam keluar salah satu daripada dua jalan. Yang kedua, hilang akal. Yang ketiga, guring nang kada menetapkan pipi buritnya. Yang keempat, tersentuh kulit laki-laki dan perempuan yang bukan mahramnya, yang sudah dewasa, sama-sama kulit. Yang kelima, menyentuh kemaluan dengan perut telapak tangan semalam tuh. Itu lima macam nang membatalkan wudu, begitu juga membatalkan tayamum. Wa hiya asbabul hadas, dan bermula ia adalah sebab-sebab hadas. Wa mimma yubtilu tayammuma aidan tajwizul mutayammimi li faqdil ma'i wujudal ma'i kharijas shalah. Nah, di antara yang membatalkan tayamum juga yaitu apa, menyangka-nyangkanya orang nang tayamum, nang li faqdil ma'i, bagi ketiadaan air. Jadi orang ni batayamum karena kadada banyu, tapi inya ada menyangka-nyangka wujudal ma'i, adanya banyu, bisa ada banyu nih. Kharijas shalah, di luar sembahyang, pada ketika inya belum sembahyang. Au qudratihi, au qudratahu 'alal ma'i, atau mampunya ia atas menggunakan air. Fi asna'is shalati, pada pertengahan sembahyang. Jadi asalnya tadi inya bawa apa, sembahyang ni batayamum karena kada kawa menggunakan banyu, tapi inya menyangka bisa kawa ada aku ni baudu. Nah, ini batal jua kena tayamumnya. Kalau tayamumnya batal, sembahyangnya batal jua. Allati la tasqutu bit tayammum, yang tidak gugur dengan tayamum. Bi an tayammama fi makanin yaghlibu fihi wujudul ma'i. Dengan bahwa tayamum ia di tempat yang kebiasaannya di situ ada banyu. Nah, di tempat itu biasanya ada banyu. Kaya wadah kita nih kebiasaannya ada banyu. Nah, jadi kalau di wadah kita ini kebiasaannya ada banyu. Lalu misalnya terjadi musim kemarau panjang, dan yang jangan terjadi. Nah, lalu misalnya banyu kadadaan, lalu kita menggunakan tayamum misalnya, padahal di tempat kita ini biasanya ada banyu. Berapa bulan misalnya kita sumbahyang dengan tayamum, pas musim hujan kita wajib mengulang sumbahyang kita. Nang kita sumbahyang pakai tayamum, nang di tempat biasanya ada banyu, itu wajib diulang sumbahyangnya. Itu hanya kaya lihurmatil waqti haja. Nah, nang kada wajib mengulang itu di tempat itu memang kadada banyu biasanya, kaya di padang pasir urang bahari itu, di gurun Sahara situ. Nah, itu biasanya di situ kadada banyu. Lalu batayamum di situ. Nah, itu kada perlu mengulangnya. Nah, kalau di tempat nang biasanya ada banyu, nah itu bila ada banyu kaina datang wajib mengulang sembahyang nang inya pakai tayamum tadi. Warriddatu, dan murtad ini juga membatalkan tayamum. Kalau wudu kada batal, kadada membatalkan wudu semalam murtad. Kalau tayamum ini murtad juga membatalkan tayamum. Karena lemahnya tayamum itu kada seperti wudu. Nah, wudu takuat sedikit. Jadi kada batal dengan murtad. Jadi seandainya urang bawudu murtad kada batal, lalu babulik pulang inya Islam, sembahyang kada apa-apa. Nah, cuma murtad ini dosanya ganal banar jua. Nah, syirik pang jadinya, kafir. Nah, wa yatayammamu likulli fardin, dan bertayamum ia bagi tiap-tiap fardu. Jadi satu fardu satu tayamum. Wa illam yuhdits, sekalipun inya kada berhadas. Fala yajuzul jam'u bitayammumin wahidin baina faridataini. Maka tidak boleh seseorang menggabung dengan satu tayamum antara dua kefarduan, salataini, dua salat, au tawafaini, atau dua kali tawaf nang wajib. Ini lain tawaf nang sunat, tawaf nang wajib, tawaf fardu. Au salatin wa tawafin, atau menggabung antara sembahyang dan tawaf. Au khutbatil jum'ati wa salatiha, atau khutbah Jumat dan sembahyang Jumatnya. Jadi kada boleh. Jadi kalau nya khatib itu makhutbah dengan tayamum, maka untuk salat Jumatnya mesti dengan tayamum pulang. Jadi dua tayamum. Tayamum pertama untuk khutbah, tayamum kedua untuk sembahyang. Wa yusalli bihi, dan sembahyang ia dengan tayamum tadi, ma sya'a minan nawafili, akan apa saja yang ia kehendaki daripada sembahyang-sembahyang sunat, qabla salati, sebelum sembahyang qabliyah lah misalnya, wa ba'daha, sesudah sembahyang fardu tadi, fil waqti, di dalam waktu kah, wa ba'dahu, atau di luar waktu, boleh aja. Nang kada boleh tadi sembahyang fardu dua kali kada boleh dengan satu tayamum. Li'anna nafla la yanhasiru, karena bahwasanya nang sunat itu tidak terhingga banyaknya, fa khuffifa fihi, maka diringankan atau dimudahkan padanya. Wa salatul janazati kan nawafili, dan bermula sembahyang jenazah itu seperti sembahyang sunat. Fa yajuzul jam'u, maka boleh menggabung antara faridatin wa salati janazatin, antara sembahyang fardu dan sembahyang jenazah. Nah, kaya di Al-Karamah tu, imbah sembahyang zuhur, apa, imbah azan zuhur, lah nyembahyangakan mayit. Jadi sembahyang jenazah dulu, imbahnya sembahyang zuhur. Jadi boleh aja dengan satu tayamum tadi. Nah. Wa hukmu nafli ghairi salati hukmu nafli salah, dan bermula hukum sunat-sunat selain sembahyang seperti hukum sunat sembahyang jua, fima zakarahul musannif, pada apa yang telah menyebutkan oleh musannif. Wa fi nuskhatin, dan pada satu salinan, badala qaulihi qabla salah, gantian daripada perkataan musannif qabla shalah, sebelum salat, ila akhiri qablu wa ba'du, kaya itu ja. Kada qabla shalah wa ba'da shalah, kada. Qablu wa ba'du, kaya itu ja langsung. Nah, wa amma shalah fa syurutu wujubiha arba'atun. Adapun sembahyang, maka syarat wajibnya itu ada empat. Di kitab lain tu ada enam, ada jua. Ada yang mengatakan empat, ada yang enam. Itu insya Allah kena minggu yang akan datang. Nah, kita dapat undangan malam ini perayaan apa ini? Peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Haul Guru Sekumpul yang ke-16, diundang kepada seluruh masyarakat sekitar Masjid Awaliyah bahwa malam ini imbah Isya kita ada undangan di Masjid Jami Baiturrahim atau Muara Tahampalam. Ya, sesudah salat Isya, penceramah Habib Mustafa Al-Haddar dari Martapura, qarinya Ustadz Taufikur Rahman, nah, urang kita jua, ya. Maulid Habsyinya bubuhan kita jua. Nah, kita angkut sakampungan pulang ka situ, ya kalo. Nah, nyiwa bis kah kita pulang. Nah, sarah haja. Pian paraknya bakandaraan gin masing-masing, ya kalo. Kada usah nyiwa bis lagi, ya. Iih, laki bini lah pinanya lah. Iih. Nya tu laki ha, mun ada waktu, mun ada asa awak nyaman, ya. Jadi Habib Mustafa Al-Haddar dari Martapura. Nah, mungkin sampai di sini pembacaan kita, mudah-mudahan ada manfaatnya. Salah khilaf mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.